Nyob zoo na, tam sim no peb yuav mus saib cov nkauj Hmoob Nyab Laj nyob lub zos. Tij Ywm kuv thiaj li thaij tau cov haib haib xwb hos. Tsis tag muag li es koj npe yog cas, neb hnav qab lawm hab? Qhia mas. Cas nej npe zoo luaj, tus no leej twg? Qhia rau peb sawv daws saib. Tiag hos. Qhia saib, saib zoo nkauj npaum cas es lawv thiaj paub mas. Es koj npe Mai no hu yog hnav qab lawm. Tus no mas zoo nkauj kawg na, tus los qab teb los. Muaj ib tug nram no, no peb nrog lawv zov dawb mas muaj peb nyuam ntxhais nkaus xwb. Koj nrog hais ntau nws mas. Laij tiag ntawm no na. Tig los mas. Tig los, nej tawm xov YouTube na. Tawm ntau na. Koj no tig zoo li xyoo tau tsawg xyoo yog koj? Muaj ib lub tus los tod lawm. Mas tus ntxhais no tig tod na. Pob kawg li kwv tij. Cas los tom no thiab. Es txhob saib saib mas peb kuaj kawg li. Mai Aim. Luaj tsis yog zoo. Lawv tseem kawg muaj ib lub tsheb. Laij, tig los saib no pom nej mus haj zoo. Tig mas tsis kam tig li. Tig los, tig los, tig los. Saib zoo nkauj heev. Lawv pom mas lawv yuav xub nrhiav nej xwb. Xeeb, tig nram no. Mas neb, tig los mas. Xyoo koj tau tsawg xyoo hnab qab lawm? Ntxhais twb mus yuav txiv pob. Tsis tas lawv yuav tuaj yuav nej xwb os zoo nkauj. Tus no hais li ntawd ne. Tus no tau 15 xyoo mas lawv twb tuaj hais. Zoo lawv twb hnov hnov txhab txhab moo. Lawv txhom txhom kuv li ces kav liam lawv txhom lawv. Tus me no mas heem kuv tiag no tab sis mas kuv tsis heem nws ne os. Tab sis tus nyob tom nws qab no tsis kam tig ntsej muag los li, tab sis nws yog kuv ib tug muam xwb. Tsis txhob xav cas ne. Kuv muaj muag li os. Kuv lub maiv kuv tab tom kuaj no tsis pom na. Nej tig, tshem koj daim xov hwm koj mus. Kuaj koj ib huam mas. Peb sawv daws ib huam. Zoo nkauj kawg na. Txhob tes ko. Xeem dab tsi no? Qhia xeem ib huam. Xeem Li na. Xeem Li na. Li na, hu ua Li Thi dab tsi ni? Qhia rau mas, Li Thi dab tsi no? Li Thi Xuyên no. Nws lub npe liaj no na, ho nws lub npe Hmoob ua Xeem no. Xeem, Xeem Li no npe Hmoob. Muaj lub tsheb loj los lawm. Lawm peb no tsheb loj mus los mus los li. Mas, koj npe liaj cas yog hnav qab koj npe liaj? Ai, tsis koj, peb txawm kuaj clip no mas. Mas, qhia mas ib huam yuav phooj ywg xwb. Qhia saib ib huam mas. Nws txaj muag dhau na. Kuv tsis tau xyeej. Qhia koj na, koj tsis qhia tab sis koj xeem Muas. Lais koj npe hu ua, kuv paub lawm. Tus no lub npe hu ua Chan Thi Lais no. Peb muaj tsheb loj mus los mus los li. Nyuam qhuav thaij ib nyuag chim xwb muaj plaub lub los lawm. Tuaj tom tsev nyob na. Tus tswv lub maiv no tseem lub tsev ob tshooj tom no. Muaj lub tsheb no na.